si jahat, bas pengakapndu sasapken kerina salah lepakku. Cek, cek. Aldo. Set, Jansen. Udah live. Yuk, live-in yuk. Live. Udah? Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendisindu pe tertaban, teguduhku adepenndu. Malem kal ateku, Bapa. Yuk, kita live-in yuk. Biar jemaatnya ini dulu. Tegundulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, aru perbahan kelengku. Malem kal ateku, Bapa, man keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Tegundulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Lalap si kataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si lit kementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa. Sekarang kita live ya. Tiga, dua, satu, live. pasu-pasuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Erkiteken situasi ras kondisi, maka momo la iogeken. Mari kita bengket ku kebaktin, turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus. Manusia itepa Dibata guna muji ras pebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe gejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras permuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Dibata alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulinNa, bage pe alu pusuh si dem pujin ras pengataken bujur. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 372, bait si pertama ras si peteluken. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Enggo suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Pas gelar Ayat invokasio ibuat i bas Kolose 3 ayat 16. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggelumin i bas pusuh peratenndu, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 217, baik si pemena ras si peduaken, meriahlah ukurta mujikenca. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken nin gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia ngemadi. Perpulungen banci kam kundul. Berita kena perbahanen Dibata erpalasken Masmur 104. Andiko sekel muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Siendeken o kam tinepa Dibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersih, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana, itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata, siendeken. O kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinar-sinar, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. Enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, dosaku namburi mataku guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu. Megati la kugejap maka aku itepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu dingen njagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata, arah ende-endenta, "Tuhan, alemi aku." Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, rusur denga lagungku la mehuli, kuban si jahat bas pengakapNdu, sasapken kerina salah lepakku. Alu mehamat, perpulungen idilo tedis. Selaku persuruhen Dibata kunehken kataNa man bandu kerina, kam si ngakuken dosandu. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas." Kam kal ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhkenlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekubat. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, baru perbahan kelengNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhkenlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekubat. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita ngaloken Kata Dibata. Pengoken Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas Kitab Ulangen. Ulangen bindu 31 ayat 14 seh 22. Ulangen bindu 31 ayat 14 seh 22. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata isuratken. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua. Baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e, e maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia. Melala mara si mesangat jadi man bana, jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku Tuhan Dibatana lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibahanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarken man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna, jadi saksi ngelawan ia. Sabap genduari pe ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna. I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita guna ngaloken Kata Dibata. Ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan. Sebab ngaku kami, adi kin la ikawalindu kami, la iarak-arakndu, labo kami ngasup ndalani kegeluhen enda. E maka Tuhan, sepaksana kami ngaloken kataNdu. Sampatindu kami arah Kesah Si Badia, gelah tuhu isikapken kami diri kami ngaloken kataNdu, alu teneng tendi kami, salang pusuh perukuren kami. Semaka kataNdu e bagi benih si iamburken ku taneh si mehumur, turah, erbuah, erkinata bas kegeluhen kami. Alu bage Tuhan, amin pe melala perbeben si ialaken kami, tapi la pernah kami ngadi muji Kam, pemuliaken gelarNdu. Seh maka kami banci jadi saksiNdu i tengah-tengah kegeluhen enda, seh maka kami tetap jadi pemenang i bas kiniteken kami man Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami. Pasu-pasu kemahenNdu si pakekenNdu nehken kataNdu, pasu-pasu kami si ndengkehkenca. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca ras ndalankenca. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan mejuah-juah. Kata Dibata si ialoken kita minggu enda, kita enggo mbengket ku minggu peduaken bulan pelimaken tahun 2020, ras minggu enda ibere gelar Kantate, Rendelah. Kata Dibata si ialoken kita ibuat i bas Padan si Mbaru nari, kitab si perpudina kal i bas Padan si Mbaru, e me kitab Ketangkasen, ntah pe Wahyu dalam bahasa Indonesia. Ketangkasen bindu 12 ayat 10 seh 17. Ketangkasen bindu 12 ayat 10 seh 17. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Jenari kubegi sora megang i Surga nari, i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata ngkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna. Janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas ia. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun, I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa, ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si ipetangkas Jesus. Enda me kata Dibata si ialoken kita, perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Arapen ras toto kami tetap lit keriahen i bas kita. Tetap ada sukacita dalam diri kita. Banci jadi paksa genduari, cukup mbue alasenta, cukup mbue si erbahanca kita jungut-jungut, bersungut-sungut, berkeluh kesah, mengeluh. Tapi arapen ras toto kami, meriahlah min akapndu katawari pe, bersukacitalah senantiasa. Erkiteken kai perpulungen? Erkiteken persadanta ras Tuhan. Kita bersukacita karena kita bersukacita dalam Tuhan. Tidak sembarangan bersukacita. Bersukacita dalam Tuhan bagi minggu si lewat enggo isingetken kami. Erkiteken persadanta ras Tuhan kita ermeriah ukur, e ertina kita bersukacita, ermeriah ukur kita, erkiteken Tuhan, karena Tuhan, oleh Tuhan, di dalam Tuhan. Artinya apa? Kita tek maka i bas kerina dampar kegeluhenta, Dibata sekawal kita. Dibata nemani kita. Dibata nampati kita. Kita mampu bersukacita senantiasa karena kita percaya dan merasakan Allah yang penuh kasih beserta kita, menyertai kita, merasakan pergumulan kita, peduli akan keberadaan dan situasi kita. Perpulungen kekelengen Tuhan. Kalak Kristen i bas abad si pemena. Orang Kristen di abad pertama mengalami perbeben si mbelin, mengalami persoalan yang besar di dalam mereka mempertahankan iman mereka. Iayak-ayak ras ibunuh kaisar paksa si e ia, e me Kaisar Domitianus. Mereka dikejar-kejar dan ketika tertangkap mereka dibunuh. Mereka diminta, dipaksa untuk menyangkal Kristus dan harus menyembah Kaisar. Pada waktu itu, penyembahan Kaisar merupakan agama resmi negara. Bagi yang menyangkal akan dibunuh. Namun, perpulungen kekelengen Tuhan, bagi janji Dibata, seperti nama yang disematkan dalam diri Tuhan Yesus, Immanuel, Allah tetap menyertai. Dan itu ipeseh, disampaikan kepada Yohanes i Patmos melalui wahyu. Bahan khotbah kita. Allah menyatakan keselamatan yang akan diterima oleh orang-orang yang percaya. Wahyu yang diterima Rasul Yohanes, yang dituliskan i bas kitab Ketangkasen enda dalam bahasa Yunani disebut Apokalipsis, yang artinya disingkapken. E bagi ras tudung saji, tudung saji si menutup pangan di atas meja, dan arti wahyu itu adalah ketika tudung saji itu disingkapkan dan terlihat apa yang ditutup oleh tudung saji. Atau ketika horden disingkapkan sehingga terlihat apa yang ditutupi horden itu. Itu wahyu, itu apokalipsis. Namun, ketika kita membaca kitab Wahyu, maka tidak seperti namanya. Tidak semua jelas, tidak semua tersingkap. Justru ada begitu banyak pesan yang terselubung dari Wahyu karena memakai simbol dan angka-angka. Dan angka-angka yang cukup terkenal dan populer adalah angka kai perpulungen? 666. 666. Dan banyak tafsiran untuk itu. Tapi mari kita lihat konteksnya perpulungen. Pemakaian simbol dan angka-angka tersebut adalah untuk menghindari serdadu Romawi yang pasti menyeleksi setiap surat yang keluar dari Patmos. Jadi simbol dan angka-angka si lit i bas kitab Ketangkasen itu berhubungan ras konteks paksa si e, gelah ula iangka, iantusi, agar tidak dimengerti oleh Kaisar Domitianus pesan yang disampaikan Rasul Yohanes kepada jemaat Kristen pada waktu itu. Karena dalam surat, dalam wahyu yang diterima Yohanes dan dia tuliskan di dalam suratnya, salah satunya adalah mengecam akan kaisar yang memerintah pada waktu itu. Ya, maka perlu kita manjar-anjar hati-hati memahami simbol-simbol yang ada. Mari kita dengan rendah hati dan minta hikmat ke kita, kita memahami, mencoba untuk berhikmat atas simbol 666 yang genduari dikaitkan dengan kejadian wabah corona. Hati-hati kita, yang dikatakan akan disematkan chip di dahi dan di tangan. Semua nanti menjadi dalam satu nomor, karena sekarang sudah mulai apapun elektrik ya, e-money, data-data dalam database. Dan sekarang sedang latihannya katanya, karena sekarang untuk memeriksa suhu pakai termogan. Diperiksa di dahi. Boleh, boleh kita berhikmat. Boleh, boleh itu jadi pengingat. Tapi jangan sampai membuat kita ketakutan. Karena kitab Wahyu dibuat untuk mengingatkan bahwa penderitaan pasti kita alami, masalah akan dihadapi, namun selalu ada pengharapan bagi orang-orang yang setia dalam imannya kepada Yesus Kristus. Menjadikan kita untuk semakin dekat kepada Tuhan. Dalam Wahyu 2 ayat 10b dikatakan, "Tetaplah kinitekendu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan." Kami tidak mau berpolemik dengan istilah 66. Jangan terlalu kita jatuh kepada istilah itu, tapi mari itu membawa kita guna mpegegehi kinitekenta. Jadikan itu persinget ras pertenget. Antikristus pasti ada. Tapi mari kita menjadi alat kesaksian Tuhan. Bukankah di Wahyu 12 ayat 10, oleh Lembaga Alkitab Indonesia, Wahyu 12 ayat 10 sampai 12 diberi judul Nyanyian Kemenangan. Kemenangan ise perpulungen, kemenangan ise Saitun kami, Mamre kami, Moria kami, Permata kami, KKR kami. Kemenangan siapa? Kemenangan Allah dan Kristus. Di ayat 10, genduari me paksana Dibata engkelini bangsana, genduari enggo icidahken Dibata kuasana selaku Raja, genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasana. Dalam bahasa Indonesia, sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita dan kekuasaan Dia yang diurapinya. Dan yang menarik kalau kita perhatikan, yang membuat kita menang, yang menjadikan kemenangan itu si erbahanca kita menang ada dua hal. Yang pertama adalah keselamatan itu dinyatakan melalui darah Anak Domba Allah. Keselamatan dinyatakan karena si pendakwa, kalau dalam bahasa Karo dikatakan, si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, dan ciri-ciri iblis adalah pendakwa. Keselamatan itu dinyatakan karena si pendakwa enggo italuken, italukan oleh dua hal. Yang pertama, oleh darah anak biri-biri, dikalahkan oleh darah anak domba. Ras ise anak domba e? Ya, Yesus. Yesus adalah anak domba Allah yang darahnya telah tercurah di Kalvari dan pada hari ketiga telah bangkit dari antara orang mati. Maut telah ditelan dalam kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Kematian, kematen si merupakan realitas kehidupan yang harus kita hadapi, yang sebelumnya menakutkan, tetapi melalui kemenangan Yesus, kematian menjadi realitas yang kita hadapi dengan tenang. Erkiteken kai? Kita bisa bandingkan dengan Roma 14 ayat 8. Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan. Janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan. Dage nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. Jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan, dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Sehingga realita kehidupan, yaitu kematian, kita hadapi dengan tenang. Yang kedua, kemenangen e erkiteken kai? Ayat 10 iogeken kami. Bas bahasa Karo ya. Ayat 11. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu darah anak-anak biri e, dingen alu kata Dibata si isaksikenna. Kita sudah menang karena darah Yesus Kristus dan kita percaya. Dan kemenangan itu juga dinyatakan oleh kesaksian orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Kemenangan sudah terjadi, sudah didapat, egeneto dalam bahasa Yunani, oleh darah domba Allah. Dan oleh apa? Setiap orang yang menerima kemenangan karena darah domba Allah akan menyaksikan akan kasih dan imannya, sehingga orang-orang yang mendengarkannya juga menang. Karena kesaksian dari orang-orang Kristen yang di dalam teks kita dikatakan saudara-saudara kita Yunani, adelphon hemon dalam bahasa Yunani, yang menderita karena mempertahankan iman mereka. Jadi kerina kita si tek man Tuhan, kita sekarang sudah menang. Perpulungen kekelengen kita, kita umat pemenang. Saitun kami, kita umat pemenang. Mamre kami, Moria kami, Permata kami, kita umat pemenang. KKR kami, kita umat pemenang. Karena kita umat pemenang, kita kan masih hidup di dunia. Dan lihat di ayat 17. Kita belum bisa santai-santai. Karena apa? E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras ipetangkas Dibata. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan, "Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain, yang menuruti hukum-hukum Allah dan memiliki kesaksian Yesus." Kita harus tetap mengkondisikan diri menjadi pemenang, menyaksikan iman kita kepada sekeliling kita. Bahkan dikatakan senina-seninanta enda, ia la ngkelengi kesahna semate pe. Gak mau menyangkal imannya, tidak mau menyembah Kaisar Domitian, tidak mau menyembah Kaisar pada waktu itu, Kaisar Domitianus. Dan itu menjadi kekuatan bagi orang-orang yang melihat, bagi orang-orang yang mendengar, bagi orang-orang yang menyaksikan. Perpulungen kekelengen Tuhan. Bagaimana cara kita menyaksikan iman kita? Minggu enda igelari Minggu Kantate. Bernyanyilah. Rendelah. Erpalasken Masmur 98 ayat 1. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, nyanyikenlah nyanyian baru bagi Tuhan. Kenapa? Adi sinan Masmur 98. Sabap perbahanenna si mejin. Karena Tuhan telah melakukan perbuatan-perbuatan yang ajaib. Mejin i jenda bukan jelek ya. mejin i jenda ajaib. Perbuatan-perbuatan yang ajaib. Apa rupanya yang sudah dilakukan Tuhan, perbahanenna si mejin e? Keselamatan kita. Anugerah keselamatan yang diberikan oleh Tuhan. Oleh karena itu, itu perlu terus kita rasakan, perlu terus kita dengungkan, perlu terus kita gemakan, perlu terus kita saksikan. Salah satunya melalui puji-pujian kita. Inilah yang melandasi kita menaikkan nyanyian kidung pujian. Isaac Watts, ya, dijuluki Bapak Kidung Pujian di Inggris, mengatakan, "Orang yang menolak memuji Tuhan berarti dia tidak pernah mengenal Tuhan." Dalam kata penaruh kebaktinta ndai ngatakenca, sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Perpulungen kekelengen Tuhan, paksa-paksa si gundari enda ngasup denga kin siidah kiniulin Dibata i bas kita, bas kegeluhenta, tengah-tengah jabunta? Harapan kami tetap banci siidah, tetap banci sigejapken. Allah telah mengasihi dan menyelamatkan umat-Nya, dan nyanyian syukur merupakan bagian dari kehidupan umat pilihan. Dalam panduan perpulungen jabu-jabu tengah-tengah runggunta me kataken kami, agama Yahudi dan agama Kristen itu terkenal dengan agama yang bernyanyi. Anak lahir, nyanyi. Ada yang mati pun nyanyi. Erkiteken kai? Bagi Roma 14, hidup dan matiku milik Tuhan. Kita bernyanyi dan puji Tuhan, ya. Dalam nyanyian-nyanyian gereja kita, baik kitab ende-enden, Kidung Jemaat, pelengkap Kidung Jemaat, nyanyikan kidung baru dan beberapa lagu-lagu gereja. Beragam tema-tema yang diberikan. Tidak hanya tema-tema bersukacita, ada tema pengampunan dosa, ada tema pengakuan dosa, ada tema merasa tidak berdaya. Bukankah itu menguatkan kita? Karena nyanyian yang kita naikkan kepada Tuhan membantu kita menghayati apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Lit sekalak pernanden, mungkin pernah sibegi, gelarna Annie Sherwood. Annie Sherwood e menghadapi perbeben bas kegeluhenna, kitik denga anak-anakna, perbulangenna enggo mate. Erbebe ia. Tetapi dia tidak mau pengharapannya hilang. Sehingga tercipta satu lagu. Dalam dia mengalami penderitaan, mengalami ketakutan, kebingungan, aru ate, uga nge aku engkelengi ras ngepkep anak-anakku. Karena dia mengandalkan Tuhan, tercipta satu lagu. Kai laguna, perpulungen? Ya Tuhan, tiap jam ku memerlukan. Dalam bahasa Karo kai e, kitab ende-endenta? Oh Tuhan, Kam tetap temanku rasa lalap. Kalau itu yang kita nyanyikan, uga nge siakap, uga nge penggejapenta. Kita merasakan kita tidak pernah sendiri. Dan itu harus kita pilih, kita kondisikan, dan itu harus kita lakukan dalam hidup kita. Karena bagi ndai kataken kami, perjuangan, pertarungan di dunia ini belum berakhir. Wahyu 12 ayat 17. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu lalu pergi memerangi keturunannya. Kita bandingkan dalam 1 Petrus 5 ayat 7, dalam bahasa Karo ikatakenna, kalau dalam bahasa Indonesia, "Sadarlah dan berjaga-jagalah, lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya." Kalau dalam bahasa Karo ikatakenna, "Tenanglah kam, tapi metengetlah, sabap iblis imbangndu e gawah-gawah ku jah ku je, bagi sada singa si erngaung ndarami si man jerengemenna." Apakah enggo lit kita si ijerengem iblis i bas kondisi si genduari, perpulungen? Harapen kami, ula. Ula, adi kote kita, adi latih siakap, endeken ende-enden man Tuhan. O Tuhan tiap jam. Aku memerlukan. O Tuhan, Kam tetap temanku rasa lalap. Endeken i. Jangan sempat kita kalah. Karena kita sudah mendapatkan kemenangan itu. Mari kita bercermin dari bangsa Israel, bas ogen. Ngeri perpulungen. Ngeri, engkai ngeri ning kami. Nendu min ogendu mulihi kari. Ulangen, bas Ulangen 31 ayat 21 b. Sabap genduari pe, ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna, nina Tuhan. Kusampati kal ia, Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur, si bagi si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah ia i bas Aku nari, nina Tuhan. E maka Musa, suratkenlah enda, bahan sada ende-enden, gelah jadi persinget, jadi pertenget man anak ras kempu-kempuna. Agar anak-anaknya tidak melihat perbuatan bapanya dan mereka meninggalkan Aku. Tapi melalui kidung pujian yang kau buat, Musa, e mba bai sinusurna ngenehen kebaikan dan kasih serta keadilan. E maka bas invokasionta me katakenna, kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaan di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani. Kamu mengucap syukur kepada Allah dalam hatimu. Nyanyian yang kita naikkan pada Tuhan menguatkan dan meneguhkan kita. Kita bisa berefleksi sejenak. Beberapa hari yang lalu, salah satu penyanyi, Didi Kempot, nadingken doni enda, Mama G. Kami hanya mau katakan begini, banyak orang, terutama anak muda, begitu senang menyanyikan lagu-lagu Didi Kempot dalam bahasa Jawa. Sungkun ia banci jadi lenga angkana, la angkana kai si endeken e. Ya, bagi mungkin permatanta si suka lagu-lagu K-pop, ya, lagu-lagu Korea. Sungkun banci la tehna, tapi karena easy listening. Kalau Didi Kempot kan terkenal the godfather of broken heart, ngeri nge. Lagu-lagu patah hati dinyanyikan, tapi dengan senang. Dan kita bisa lihat bagaimana banyak orang yang merasa kehilangan. Hari ini mau dikatakan, kita menyanyikan lagu kepada Tuhan bukan berarti kita tidak mengerti dan mengetahui. Tapi karena kita merasakan kasih Tuhan, kan itu bisa membuat kita lebih kuat lagi, lebih mampu bertahan lagi. Ada masalah, ada pergumulan. Banyak lagu-lagu yang membawa kita untuk dekat kepada Tuhan. Kita umat pemenang, mari kita tetap pertahankan kemenangan itu dan kita nyatakan kemenangan itu. Dan salah satunya melalui nyanyi-nyanyian. Martin Luther mengatakan, gereja yang hidup adalah gereja yang bernyanyi. Tapi hati-hati Bapak Ibu, dalam panduan PJJ kita, enggo kataken kami, kita bernyanyi bagi kemuliaan Allah. Berarti nyanyian kita terpusat pada Allah, bukan terarah pada diri kita. E maka nina Bapak Andar Ismail, harusnya di gereja tidak ada panggung untuk penyanyi. Tidak ada penyanyi di tengah dalam panggung, itu kata Bapak Andar Ismail. E maka paduan suara, pemandu lagu harus samping. Pemimpin pujian harus samping. Karena bisa jadi ketika dia di tengah dan menjadi center, bukan lagi Tuhan yang dimuliakan, tetapi si penyanyi itu. Itu menurut Bapak Andar Ismail dan mungkin bisa menjadi renungan buat kita. Karena kita punya kelemahan. Hati-hati, iblis bisa menggoda kita, sehingga bagi contoh si enggo bereken kami, setelah kebaktian usai, seorang penyanyi rohani mendatangi seorang pendeta, dia berkata, "Menurut Bapak suara saya tadi bagaimana? Bagus kan?" Dari pertanyaan itu kita berefleksi, masihkah Allah yang menjadi pusat atau sudah bergeser kepada penonjolan diri? Ini tantangan buat para worship leader, pemandu puji-pujian yang Tuhan berikan talenta untuk bernyanyi dengan suara yang bagus. Tapi bukan berarti ketika kita tidak punya suara yang bagus, kita tidak bisa nyanyi kepada Tuhan, tidak. Hati yang terangkat kepada Tuhan menjadikan nyanyian itu indah bagi Tuhan. Dan yang kedua, kita katakan bahwa kita bernyanyi untuk kemuliaan Allah dan terpusat pada Allah, bukan terarah pada kita. Hanya saja kembali kami tegaskan, bukan berarti Allah kita gila pujian. E maka kami masih memikir dan merenungkan, apakah kita tepuk tangan, beri kemuliaan kepada Tuhan, itu maknanya apa? Apakah membuat Allah kita supaya bersukacita? Karena kalau kita tidak tepuk tangan, Allah kita marah. Hati-hati, boleh tepuk tangan bagi kemuliaan Allah, tapi kita harus mengerti bahwa Allah kita tidak gila pujian. Artinya apa, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, perpulungen si nikelengen Tuhan, bahwa bila kita tidak memuji Allah, maka hilang kemuliaan Allah. Bukan. Bukan berarti ketika kita memuji Allah, baru Allah hadir. Tidak. Allah itu maha hadir. Allah itu selalu menyertai. Allah itu baik, penuh kasih. Dan kita memuliakan Allah karena kasih dan kebaikan-Nya. Tapi enda si perlu digarisbawahi. Tidak berarti Allah baik dan penuh kasih supaya kita memuliakan Dia. Akap kami banci kita pahami, ya. Allah kita baik bukan supaya kita memuliakan Dia. Allah kita itu sudah mulia. La pe sipuji Ia mulia. E maka nina Martin Luther, puji-pujian berguna untuk orang percaya, bukan untuk Tuhan. Itu maka kita harus hati-hati. Bukan dengan nyanyian kita, dengan musik kita, kita berkata, "Allah lebih mendengar doaku dan nyanyianku daripada nyanyian orang yang tidak diiringi musik." Salah. Diterima tidaknya pujian kita oleh Tuhan, hanya Tuhan yang tahu. Bagian kita tetap dengan rendah hati dan mohon hikmat agar kita tidak jatuh ke dalam kesombongan rohani. Ingat Wahyu 12 ayat 17. Iblis masih menggoda kita. Bisa jadi kita jatuh dalam godaan iblis ketika kita menaikkan pujian pada Tuhan. Karena terselip motivasi yang tidak baik dalam hati kita. Jauhlah itu, perpulungen kekelengen Tuhan. Sekali lagi kami mau katakan, bukan berarti ketika kita bertepuk tangan memuliakan Tuhan itu salah. Tetapi ingat, bukan berarti ketika kita bernyanyi tidak tepuk tangan, lalu Tuhan tidak mendengar nyanyian kita. Marilah kita tetap berhikmat kepada Tuhan, karena nyanyian yang kita naikkan itu untuk kita semakin peka dan menghayati apa yang sudah Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, tetaplah kinitekenndu man Tuhan saja semati, alu bage ipadanken Tuhan man banta, iberekenNa rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Dan salah satu caranya untuk kita tetap kuat berjalan-jalan Tuhan, nyanyikan nyanyian kepada Tuhan. Bukankah dalam situasi pandemi saat ini banyak lagu-lagu yang muncul yang menguatkan? Mengapa tidak jemaat-jemaat Tuhan yang punya talenta menciptakan lagu? Melalui pandemi virus corona saat ini, tercipta lagu-lagu yang menguatkan, yang membuat kita tetap mengandalkan kita. Kita umat pemenang, mari kita saksikan kemenangan itu i bas kegeluhenta, i bas kerina dampar kegeluhenta, erkiteken Dibata engkelengi kita. Amin. Dibata si masu-masu. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Enggo aloken kami kataNdu, Tuhan. Bujur Bapa, cara kataNdu ipersingetindu kami gelah tetap setia kami man baNdu. Amin pe lit perbeben, tantangen, masalah ras e pasti alaken kami man i bas kegeluhen kami selaku kami anak-anakNdu si setia man baNdu. Sebab Iblis gawah-gawah denga ia, Tuhan, guna ndarami si manjer ngemena. E maka sampati kami, gelah tetap inget kami e, salah sada dalanna gelah kami tetap paguh ngerembakken diri man baNdu, arah ende-enden pujin si penangki kami. Gelah tetap kami paguh, ras kami banci jadi saksi-saksiNdu si nggeluh bagi senina turang kami jemaat si pemena, orang Kristen mula-mula di abad pertama si ngenanami kiniseran, tapi la bene kinitekenna. Bujur Bapa, aminken kami padanNdu si ikatakenNdu. Tetaplah kinitekenndu man bangKu, nakKu, seh mate, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangen. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Gelem kami padanNdu e, pengasup kami guna tetap ncidahken kiniteken kami i bas kena dampar geluh kami. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen Idilo Tedis. Enggo sialoken Kata Dibata, mari sirespon Kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda guna nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu ari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukun. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 289, bait si pemena lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kam si lit kementa, malem ateta. Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Sepaksana sipenangki pertoton persembahen ras syafaat, perlebe bereken kami kita ertoto secara pribadi ras isi jabunta, ngejapken uga belinna keleng ate Tuhan bas kita. Pertoton pribadinta sibenaken. Bujur Tuhan, bereNdu kami kesempaten ertoto radu ras isi jabu kami, i tengah-tengah jabu kami. Gejapken uga keleng ate Tuhan man kami. Bujur Tuhan, peatankenndu kami jadi umat pemenang, erkiteken enggo itebusindu kami arah darah Yesus Kristus. E maka pengasup kami gelah selaku umat pemenang, e banci isaksiken kami i bas kegeluhen kami. La kal kami nilah i bas Kam nari, amin pe lit perbeben, lit tantangen, lit masalah, lit sakit penyakit, lit persoalen si mbelin reh ku kami. Terlebih i bas situasi-situasi si genduari. Sampati kal kami, gelah tetap kami erkiniteken man baNdu, tidak berpaling dari Tuhan, tidak mencuri kemuliaan Tuhan. I bas Tuhan mereken talenta man kami, mereken pasu-pasu man kami, ajari kami gelah la kami sombong lupa diri, tapi tetap igejapken kami, e kerina bekas pemere ras lias ate Tuhan. E maka i bas kami ndalani geluh kami, subuk selaku Saitun, Mamre, Moria, Permata, ras anak-anak kami KAKR. Dalanken kami alu dem kiniteruken ukur. Kerina lakoken kami guna kemulian man Tuhan. Salah sadana bagi nindu ndai bas kataNdu si enggo aloken kami, si mabai kami tetap nginget Tuhan ras ngerembakken diri man Tuhan, e me ngendeken ende-enden pujin man baNdu. Tolong kami, Tuhan, gelah e jadi gaya hidup kami, bernyanyi untuk kemuliaan Tuhan, tapi tetap persengeti kami, gelah la kami jadi sombong erkiteken sora kami mejile, ras la akap kami arah ende-enden pujin kami e si menentuken kemuliaan Tuhan. Sebab baik kami menaikkan pujian, nehken kemuliaan man Tuhan, bage pe la kami nehken kemuliaan, Kam Dibata kami tetap Dibata si ermulia. E maka sampati kal kami gelah tetap kami metenget. Sebab amin pe kami enggo imenangken Tuhan, kami nggeluh denga i doni enda. Ras Iblis erusaha denga njerengem kami, menangkap kami, menggoda kami, membawa kami meninggalkan Tuhan. Pengasup kami, Tuhan, terlebih i bas paksa genduari, mbue waktu kami i rumah, sampati kami. Gelah mbue waktu kami i rumah e mabai kami metenget siajar-ajaren, saling mengasihi dan saling mengingatkan. Kami tidak mau menyia-nyiakan hari-hari kami dan hidup kami melakukan hal-hal yang tidak berguna. Tetapi kami mau melakukan yang baik dan benar, berawal di tengah-tengah keluarga kami. Seh maka ada keselamatan dinyatakan di tengah keluarga kami. Ada aliran kasih Tuhan yang terlihat dan mengalir dari keluarga kami. Sampati kami, Tuhan, sampati kami, gelah ula kami bene, tetap paguh kiniteken kami. Pasu-pasu turang senina kami si harus berjuang erkiteken pandemi corona enda, mencukupken kebutuhan geluhna, mungkin erkiteken pendahinna enggo lanai lit, erkiteken usaha menurun. Tuhan, sampati kami, sebab kerina kami terdampak, berdampak, terkena pengaruh virus enda, mbabai perbeben. Tapi la mabai kami ndauh ras Tuhan, tapi rembakna ku Tuhan. E maka Bapa, enggo ibahan dompet peduli tengah-tengah runggun kami, guna kami sisampat-sampaten nampati turang senina kami si ngenanami perbeben akibat wabah enda. Pengasup kami gelah banci kami saling menopang, saling berbagi. Radu ras kami saling memberikan pemere Tuhan si lit bas kami. Kitik buena, e labo jadi perhitungan man Tuhan. Tapi uga kami membentuk diri kami melalui dompet peduli ini menjadi orang-orang yang peduli. Seh maka kami tetap pemuliakan Tuhan. Ras pasu-pasu runggun gerejaNdu, gelah arah amplop dompet peduli enda banci ipeseh ku turang senina kami subuk jemaat bage pe masyarakat sekitar. Bujur Bapa, alu bage pandemi corona enda mabai kami reh rembakna ras Tuhan, mabai kami erlajar peduli, mabai kami erlajar mediate, mabai kami mengasihi diri ras keluarga kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasu perdalanan gerejaNdu, pasu-pasu pertua diaken, pertua diaken emeritus rikut ras keluarga, bage pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe pendeta, ras pasu-pasu ngawani perpulungenndu. Pasu-pasu rencana erbahan doa bersama secara live streaming i bas wari Sabtu tanggal 16 Mei, sebab e salah sada asam kami guna kami megegeh ndalani kegeluhen enda. Gelah tuhu-tuhu kami menjadi orang-orang yang setia dalam berdoa, setia merenungkan firman Tuhan, dan setia melakukannya dalam hidup kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu pe turang senina kami si enggo neken persembahen, subuk persepuluhen bage pe pengataken bujur, Tuhan si njagai ras si ngkawali kegeluhenna, maler pasu-pasu Tuhan, malem atena ras isi jabuna. Ras kami kerina pe Tuhan ajari, ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami, sebab nggeluh ras mate kami, Dibata kap si empuna ras si erkuasa. Pasu-pasu kerna perdalanan perpulungen jabu-jabu, bage pe kerna perdalanan kebaktin Minggu si lakoken kami secara live streaming. Mungkin lit kendala-kendala, tapi e la mbabai kami la ermeriah ukur, sebab tek kami banci denga kami ndalani geluh sepaksa enda, e erkiteken lias ras pasu-pasu Tuhan. Pasu-pasu turang senina kami si berulang tahun, subuk ulang tahun perjabun bage pe ketubuhen, semaka momen ulang tahun enda maba kemalemen ate, keriahen ukur ras petetap ukur turang senina kami enda, sebab gejapkenna uga pengkawali Tuhan. Dalanina kegeluhenna i bas ia ngejapken pengkawali Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami kerna rencana sidang majelis runggun kari karaben jam 4 sore alu Zoom meeting, Tuhan si masu-masu, gelah arah sidang enda pe banci serayanNdu radu ras ngukuri guna kiniulin pelayanan Tuhan. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, Tuhan. Pasu-pasu pemerintahan kami, aparat keamanan, tim medis si berjuang bergandengan tangan guna memutuskan penyebaran virus corona. Semaka banci Tuhan, alu penampat Tuhan ras arah kami masyarakat Indonesia yang mau bekerja sama, secepat mungkin virus ini akan berakhir. Pasu-pasu orang tua kami si enggo saitun, tetap dat gejapkenna kemalemen ate, sebab tek ia Dibata si ngkawali kegeluhenna. Pasu-pasu anak kami Permata ras KKR si jadi generasi penerus i tengah-tengah bangsa ras gereja kami. Sampati anak-anak kami enda, Tuhan, gelah ietehna si mehuli, masa muda dia isi dengan hal-hal yang baik, meningkatkan pengetahuan, meningkatkan keterampilan, terlebih meningkatkan iman kepada Tuhan. Sehingga anak-anak kami memiliki karakter seperti Tuhan Yesus. Bujur Bapa si ni Surga, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, Kam Tuhan sekawal kami, Kam Tuhan penundalen kami. Adi Kam ras kami, kai nari nge kebiaren kami. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari siujungi kebaktinta, alu radu ras, mari sipeseh perpadanenta lebe, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atanken aku tetap ngenanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Mari sipuji Tuhan, arah ende-endenta nomor 319 bait 1 ras peempatken, sada soranta muji Dibatanta. Sada soranta muji Dibatanta, Ia si nge si njayah kegeluhenta, lalap Ia si ndelengi tinepa. kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadiami, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si enda enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ras saksikenlah kiniulin Dibata i bas kegeluhenndu, dingen pakeken geluhndu pekena-kena doni enda. Guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Paksa teneng man banta. Selamat wari Minggu man banta, mejuah-juah, salam sehat, salam tedeh ate kita ersada arah ende-enden ras toto man Tuhan. Sewaktuna kari kita banci ras-ras kebaktin bas gereja enda, tetap ikuti anjuran pemerintah. Dibata si masu-masu kita. Ope denga kita mulih i bas ingan enda nari, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si Mada Kuasa, kataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, i bas kebaktin kami enda, enggo banci erdalan alu mehuli. Bapa, pasu-pasuNdu Kata Dibata si enggo ibegi kami wari enda, gelah banci jadi persinget ras pergegeh kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Bapa, ertoto pe kami, Bapa, nandangi kemahenNdu, pendeta kami, Pendeta Beru Tarigan, Bapa. Kam si masu-masu isi jabuna, Bapa, berekenNdu kesehaten, tambah-tambahkenNdu keriahen ukur i bas melayani, Bapa. Bapa, tambah-tambahkenNdu ka kepentaren man pendeta kami, Pendeta Beru Tarigan, gelah arah pelayananna, Bapa, semakin banyak, Bapa, jemaat si ngangkai kataNdu, Bapa. Bapa, la lupa ertoto pe kami man tim multimedia, seksi ibadah, bage pe song leader, Tuhan, bage pe si siapken musik, Tuhan, i bas wari enda, gelah berekenNdu kesehaten, Tuhan. Tambah-tambahkenNdu semangat i bas melayani ras keriahen ukur i bas dalani pelayananna. BerkatiNdu persiapen si ilakokenna, Bapa, guna kebaktin live streaming, Tuhan, minggu si reh. Kentisik nari mulih me kami, Tuhan, si ertugas i bas gereja enda ku rumah kami masing-masing. Tuhan si jaga kawali kami i bas perdalanen kami, gelah seh kami ku tujun kami masing-masing alu mejuah-juah. Bujur Bapa, enda sembah toto kami, Bapa, reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.